lalu berpaduan rakyat semua. Maka itulah kenapa kita pakai Madani. Kenapa? Sebab Madinah adalah contoh bagaimana orang Islam dengan tak Islam boleh duduk di tempat yang sama. Maka dalam Al-Quran dikatakan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kenapa yang dipakai Madani? Kenapa tak Makki? Kenapa tak Makkah? Sebab masa di Makkah, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan sebelum masuk Islam, Makkah tempat yang teraniaya masa Nabi hidup. 13 tahun di Makkah, tak boleh jadi contoh. Tapi setelah Nabi pindah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, dia boleh hidup bersama, dia boleh berkawan. Adapun masalah beza agama, wala ana abidum ma'abadtum wala antum abid, lalu tiduna ma'abud lakum dinukum. Ali bin Abi Thalib mengambil upah menimba air. Dia ambil air di perigi di rumah orang Yahudi. Lepas itu nanti dia kena bayar upah. Lalu orang mengadu kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, itu saudara engkau, menantu engkau, suami Fatimah, dia bekerja di tempat orang Yahudi. Kata Nabi SAW, sebab ini tak ada hubung kait dengan akidah, maka Nabi tidak melarang Sayyidina Ali mengambil upah. Tapi kalau dia terkait dengan akidah, man tashabbaha fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai orang tak Islam, maka dia sudah bagian daripada mereka. Jangan rosakkan akidah, jangan rosakkan iman, jangan rosakkan ibadah. Jaga akidah kita. Dalam Islam diajarkan orang baik, kalau lalu akidahnya tak betul, kita berakidah ahli sunnah wal jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Di mana kampung orang Yahudi di Madinah? Namanya Khaybar. Di Khaybar itulah tanah yang paling subur. Hebat, smartnya orang Yahudi. Dia pilih tanah yang paling subur, yang kurmanya elok, mahal, cantik. Disitulah dia membuat kebun kurma. Tapi kemudian mereka berkhianat. Mereka bersama dalam perang Ahzab. Yahudi, munafik, musyrik, menyerang Nabi Muhammad, attack kepada Nabi Muhammad SAW. Maka datanglah sahabat Nabi dari Persia namanya Salman Al-Farisi. Kata Salman, kami ada strategi. Bagaimana supaya orang Makkah ini tak boleh masuk ke Madani, ke Madinah? Kita gali parit. Parit itu bahasa Arabnya. Lalu pandak. Digalilah parit yang kira-kira kuda tak boleh melompat. Lalu kemudian ada pos tempat menjaga 7. Tempat 7 penjaga itu dijadikan masjid 7. Itulah kita bila pergi ke Madinah ada masjid 7. Kenapa masjid ini banyak? Betul, sebab tempat menjaga-jaga menggali parit dulu itu dijadikan masjid yang sekarang disatukan menjadi masjid 7, tempat perang Khandaq. Kenapa disebut dengan perang Khandaq? Sebab strategi melawan orang Makkah dengan menggali perang. Disebut juga dengan perang Ahzab. Ahzab artinya beberapa kelompok yang bersatu untuk membunuh Nabi. Kelompok orang munafik, kelompok orang kafir musyrik, dan kelompok orang Yahudi. Itulah awalnya Yahudi terusir, terhalau. Bukan Nabi memerangi mereka. Nabi tak ada cabut pedang. Siapa yang tidak masuk Islam, pancung kepalanya. Lalu ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Islam ini datang dengan keselamatan. Tak ada Islam datang membunuh dengan permusuhan. Tak ada Islam datang dengan membunuh, memancung kepala orang. Tak ada. Kalaulah dulu Islam datang dengan begitu, mungkin kita pun tak Islam, nenek moyang kita tak Islam. Kita masuk Islam sebab Islam ini datang dengan kebaikan, dengan kelembutan, dengan kebaikan. Ud'u ila sabili rabbik, ajaklah orang ke jalan Allah bil hikmah, dengan lembut, wal mau'izatil hasanah, dengan contoh yang baik. Kalaupun berdebat, wajadilhum, berdebatlah billati hiya ahsan, dengan cara yang baik. Pertama, ada pemimpin. Yang kedua, ada rakyat yang beragam puak, beragam suku bangsa, beragam bahasa, beragam warna kulit. Mereka boleh berpadu dan harmoni dalam masyarakat Madani. Lalu yang ketiga, ada tempat berkumpul. Tempat berkumpulnya adalah masjid.
Maka Nabi tak ada office. Nabi menerima tamu di masjid. Nabi sembahyang, semua sahabat berkumpul. Datang tamu dari Najran. Orang Najran ini sempadan sekarang antara Saudi Arabia. Atas sekali Makkah, di bawah ini Yaman. Antara Saudi Arabia dengan Yaman ada sempadan, nama negerinya Najran. Di Najran ini orang tak Islam, Kristen. Orang Najran datang ke Madinah, nak tanya apakah Nabi Isa itu Tuhan atau anak Tuhan. Maka turunlah surah untuk Nabi Isa. Ada seorang lelaki namanya Imran. Imran punya istri namanya Hannah. Imran menikah dengan Hannah, tak ada anak. Dia bernazar nanti kalau punya anak, anaknya dijadikan sebagai penjaga Baitul Maqdis. Lalu lahir seorang anak perempuan namanya Maryam. Maryam punya anak lelaki namanya Isa. Maka dibuatlah nama surah itu, nama datuk daripada Nabi Isa alaihissalam. Surah Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran. Turun satu surah lagi bercerita tentang ibu daripada Nabi Isa. Selepas surah Al-Kahfi, itulah dia surah Maryam. Ada dua surah khas untuk Nabi Isa. Pertama Ali Imran, yang kedua surah Maryam. Itu menunjukkan Quran itu datang dari Allah. Seandainya Quran itu buatan Nabi Muhammad, tentulah dia buat namanya surah Abdul Muttalib dan surah Aisyah, surah Fatimah dan surah Khadijah beserta surah Aminah. Tapi yang ada adalah surah Maryam. Dan Nabi manakala tetamu itu datang, Nabi menyambutnya di lalu Masjid Nabawi. Itu menunjukkan bahwa tempat berkumpul kita masjid. Sekarang di mana kita berkumpul? Sekarang orang berkumpul di convention hall. Suara azan tak masuk, yang ada suara music, lampu terang benderang. Tak sedar makan, minum, cerita, meeting, tiba-tiba dah zuhur hilang, asar melayang, maghrib terbang, isyak pun tak ada. Balik ke rumah sembahyang jamak qasar. Mana ada jamak qasar tak musafir? Syarat jamak qasar mesti musafir. Ada 82 km. Kalau kitabnya Fikih Islam Sulaiman Rashid ada 89 km. Kalau dia pakai Fikih Islam wa Adillatu Syekh Wahbah Zuhaili, adapun yang tidak musafir maka dia tidak boleh qasar. Jangan sampai tinggal sembahyang. Lalu tapi kalau kita berkumpul di masjid, maka kita semua berkumpul, alhamdulillah, masjid kita cantik, masya Allah, tabarakallah. Saya tadi masuk, saya tanya, Tuan Haji, nanti kita program di Putatan nih, di mana program kita? Di masjid. Bila sampai tadi, bilik tempat akad nikah. Macam mana nih Datuk? Memanglah ini tempat bilik akad nikah Ustaz Samad. Kerusi dah siap semua. Masya Allah, rupanya kita mengaji di atas. Inilah yang paling elok. Supaya setiap masjid buat macam masjid Putatan nih. Supaya apa? Supaya orang menikahnya di masjid, akad di masjid. Kalau orang buat akad nikah di masjid, dia cerita pada anak dia, ayah, mak dulu nikah di mana? Nikah di masjid. Jom kita ke masjid. Sebab dulu kami di masjid. Kata Nabi SAW, a'linu hadzal nikah. Kalau